Kibuba Tsüngrem külemdaki, koi nung arogo asenok ajaki Tsüngrem tenüngsangdi aser pa nüngsang peridakja ken atenba agi shilem agitsü. Lai ka yamai azünger, ni teti Kibuba nem tenüngsang agütsütsü, pa nüngsang maneni kü bang nung alitsü. Kü nelai Kibuba sentsüwangshitsür, ajemalurtemi aji angashiang aser pelang. Sarasademer, temeshitiba Kibuba Tsüngrem, na külemdaki arutsü, aser ajemalua Kibuba ne nüngsang peridaktsütsü. Jangra yangi amangba purtem koi nangka nai anir arogo, ne nem tenüngsang agütsür. Külemi longjemer, ne nüngsang peridakja, Kibuba onoki tenüngsang ken ajanga kuli asüdang nai moajangma. Aser Kibuba onoki na külemdi, tema tebilemtsütem ajak nai indoktsür külen, ne dak rangloker na külemtsü nai onok nem iba taochi agüjang ta Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungsang. Amen. Ken züngdangba 340, 340. Asenok obendang dak nokdaktsü taküm ka sür ajak, Kiburi osangji agütsütsü asen nem ajatsü. Tenüng ajak dak ni atentsü, temeshi azü nung ni shidok, tenüng ajak dak ni langzütsü, azü nung kümzü. Peti nokorangji ni angutsü, Khrista ya agütsütsü. Pa den küm meyir jangter lir külen anosa alitsü. Tenüng ajak dak ni atentsü, temeshi azü nung ni shidok, tenüng ajak dak ni langzütsü, pa azü nung kümzü. Mesenshitsüsa ajuruteptsü, joko mepelemtsü. Asen ko Yisu tsüngdang toktsütsü, idangji senzüktsü. Tenüng ajak dak ni atentsü, temeshi azü nung ni shidok, tenüng ajak dak ni langzütsü, pa azü nung kümzü. Yisu ne nüngdak tembar, 360, 360. Anogo anü olong sangwada, Yisu ne nüngdak tembar, ya meneli nung mepetsüba ta, Yisu ne nüngdak tembar, Yisu ne nüngdak tembar, atembar adokji lir, shibai nenüktsü angur, shibai tsübu indoktsür, Yisu ne nüngdak tembar, menen nung samar ajak mangaka, Yisu ne nüngdak shibai tzübu itoktsür, Yisu ne nüngdak tembang. Na tasü mapang agi atongdang, Yisu ne nüngdak tembang. Tatidangba sang nungi jenbutsü, Yisu ne nüngdak tembang. Yisu ne nüngdak tembang. Atembar atangji lir, shibai ne nüktsü angur, shibai tzübu itoktsür, Yisu ne nüngdak tembang. Taküm nung shisa pulu alidang, Yisu ne nüngdak tembang. Anüngwang shijang mateti kasa, Yisu ne nüngdak tembang. Yisu ne nüngdak tembang. Atembar atangji lir, shibai ne nüktsü angur, shibai tzübu itoktsür, Yisu ne nüngdak tembang. Na Tsüngrem den lir ma, ken züngdangba 363. 363. Na jangraba amelogo koma, na Tsüngrem den lir ma? Pa asoshi ajak toktsü koma, na Tsüngrem den lir ma? Na Tsüngrem den lir ma? Pa zünung shitoka, ajemaluba temerük taküm, pa den shitak lir ma, lir ma? Nai menen madak takok koma, na Tsüngrem den lir ma? Telung len aser temalen ajak, na Tsüngrem den lir ma? Na Tsüngrem den lir ma? Pa zünung shitoka, ajemaluba temerük taküm, pa den shitak lir ma, lir ma? Menen taitsüba joko mali nung, na Tsüngrem den lir ma? Ne mulung nung Yisu litettsüsa, na Tsüngrem den lir ma? Na Tsüngrem den lir ma? Pa zünung shitoka, ajemaluba Kü den ya junga lir, number 384, 384. Künzüngdangba 405. Sentsüwangshi Nüji, 405. Menen agi. Tukong 4. Tsüngremi ajak moajang. Meteta litsü, shilem agitsü aser sarasadem nung yaritsü asoshi, arogo nüngdaktem yamai metetdaktsür. 28 February nungi March 2 tashi, ABAMI ayongba Associate Pastor Women aser tetsür ordained minister sentong Impur nung agidagi, sentong takok asoshi, asenoki maneni sarasadem nung yaridi, asen tenzükla Associate Pastor Women, Mrs. Moamongla, la iba nung shilem agidar. Tanabuba nung, NBCC Christian Education Leadership Training, Impur nung 4th to 6th March agitsü lir, asenoki sarasadem nung yaridi. Tasembuba, DABA Choir Part Leaders Training 9th March nung agitsü lir, sarasademtsütsü mepishir. Stress and Mental Health Management sentong, DABA Women Ministry ajanga ayonga 8 March agitsü calendar nung sentong inoka lir, sentong takok angutsü asoshi sarasademtsütsü mepishir. Number 5, taruba Deobarji ABAM Mission Sunday lir, kibong shia dangi tenla envelope lemja arutsü, anungji ABAM Mission asoshi sarasadema shilem tajung agitsü maneni mepishir. 10 to 16 March 2025 ya, asen arogo calendar nung aliba ama asen nashi sentong pei fellowship nung akatsü. Sentong yamai asütsü, March 10 nungi 15 tashiji, tanela pusemertem kibong shia dangi kiboksem arutsü sarasadema renema lir. March 15 aser 16ji asen denshi sentep alitsü. Honibar 15ji March 15 aonung sentep ka, aser Deobar anepdang devotional sentep, aser Deobar sa nikongdang aonung sentep ka alitsü ta sentep asem alitsü, aser tanüngbatemji kiboksem nung counselor-temi arua asenok yaritsü. Ajaki iba sentong asoshi sarasadema yongya süta tadi. Iba den külemi iba asen denshi sentong atema arogo rangben chain of prayer agitsü aji renema lir. Fellowship ajak nem sarasadem onük list agütsütsü, Ajaki ano yangji shilem tajung agitsü asoshia mepishir. Tenetbuba nung, asen arogo nung 17 to 20 March 2025 Mother's School agitsü. Taküm nungi lokti ana lemsar agitsü, tang mezüng group nungji Tangkan, Town, Semetem, Signal, aser Merali Fellowship ta parnok atema asütsü. Taruba itaji Yensem, Lungmen, Yongküm aser Semnu Fellowship pur atema alitsü. Sarasadema asenok ajaki shilem tajung agitsü aser asenok ano sarasadem nung yaritsü mepishir. Number 8, Meralenden Baptist Arogo nung asüng aji March 3 asütsü, asüng nungi March 5 tashi Mother's School agitsü, Mrs. Arenla Imsong Deacon, aser Mrs. Moala Longchar, tena ajanga sentong ajayanga agitsü, asen arogobur ajaki sarasadem nung maneni bilemteti. Tamang lenjetnir, kanga junga asenoki azünger, aser temoatsü anguba osang angashir, kanga pelar, Tsüngremi arogobur maneni moajang, ano iba den sendakba nung, asenok website nunga, aji, not the entire book, saka mapang shia ibaji update asütsü, anungji ano koshia azüngtsüba to, ano dang shia aji website nung iba ya update agütsütsü. Kodang website ji lapoktir ni nung phone nung asüyonga, mesüra bala iPad, laptop nung asü, computer nung asüyonga, kodang nai asenok taba website ji lapoktir, mezüngbubaji tamang lenjetnir ji arutsü. Aser iba sülenjang, nai tanga page agi onar bangla, itemji joko drop down menu balala aliba nungji nai click saotsü, saka mezüng arudangji tamang lenjetnir, iba indang to, iba anogo nung kechi azüngtsü, ibaji sayutsü, anungji, iba ya asenok yangi alirtem asoshia tongtibang asütsü, talisa lanurtem, kibong lanurtem asoshi, on the go pur asoshi, aser ano asen arogo toktsürwa, tanga lima nung, tanga tesem nung alirtem asoshia, iba ya asenoki hard copy to metongaka, iba yagi parnok tongtettsü. Anungji iba osang tajungji sangdongtsü asoshi, arogobur dang maneni mepishir. Terbuba nung Reverend Wati Kichu asenok Associate Pastor, tanü ya Border Reach Ministry Assam nung, Tsüngrem o jembir, asenok ajaki maneni sarasadem nung bilemteti. Cell group sentong kanga junga agiyonga aor, tanü asenok cell group fellowship lir, anungji fellowship ajak nung kibongtemi ano cell group nung temulung agüja temoatsü lemsateptsü asoshi mepishir. Advertisement ka yangi metetdaktsüdi, warden ka aser matron ka, taba Plain Karbi Mission English School, Bongaigaon, Nagaon, Assam nung nüngdaker. B.Th mesüra class 12 pass nungi temai 15 March 2025 tashi nung apply asütsü sangdonger. Mission Director dangi iba application zülutsü, aser iba application züluba nung documents temji pa mark sheet aser certificate tem, B.Th aser class 12 ta pass asüba. Tanabuba nung pa mesüra lai indang taküm kuli tezüluba nung agütsütsü, aser ji 250 words nung, tasembuba nung recommendation, ner arogo nungi, mesüra ner fellowship nungi, aji recommendation letter ka local church pastor nungi agitsü, aser iba application denji koba documents nüngdaker itemji postal address ajanga mesüra bangla contact number, email ajanga yoktsü akok, anungji iba jila jidongtsü asenok metettsü asoshi aser takok ngua nai akinübaji shititemji atongtsü asoshi, Mr. Chongshimanen Jamir, Mission Director, taba, pa dangi call asütsü, aser yamaji inyaktsü, asen arogobur dang masü, saka ano tangar tejangartem alir bangla, nenoki iba opportunity agitsü asoshi maneni mepishir. March ita birthday amunger asoshi sarasademtsütsü, Reverend Kika Jamir, Associate Pastor, pa dang mepishia asüngdanger. Tsüngrem chirtem ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. March ita nung asortem koi ka ali, arogoi moaja sarasademtsütsü, anungji yimli bilema, nenok kongsa ali, ken nokdaktsü mepishia metetdaktsür, aser idangji ni laishiba ka azüngtsü, ken nokdakteni, March ita nung asortem. Pei kidang alirtemja, media nung, shirnok tendaki, tamang agidang nenok adentsü. Ni Tsüngrem o ka azünger, idangji Hanai sarasadem aser ashi, kü mulungjangi Kibuba nung pelar. Shiba tapong liasü lai tanur tenet soja lir. Kibubai tepseter aser taküm agütsür. Leperi bener alur aser bener adodaktsür. Kibubai takar aser sensaker yanglu. Pai ajemaludaktsür aser ajungketer. Tamarenertem den mendaktsütsü aser parnok nem tetushi menden amangdaktsütsü. Asoshi pai Aoyi nungi sensaker mosor. Timtem nungi mokokminer ajungketer. Kechiaser alima tongshitemji Kibuba meyong lir. Aser item madak pai alimaji yuja lir. Tsüngrem o ajanga nenok ajak moajang. Sarasademdi. Hallelujah. Praise the Lord. Sentsüwangshi ajak Kibuba nenem dang agütsür. Tanü iba anogo tulu nung tamang agi arogoburtem, shirnok iba March ita nung aso, ne kangki tsüngdangi parnok benarutsür Kibuba. Tamang agi parnok atema sarasademtsür. Kibuba tetsübok nungi tenzüker, tanü tashi arakzü taküm ka ta tangu sashidaktsüba. Temulungjang azü jajaba arakzülaktsüba jakji ne tashi nung lir. Hallelujah. Kibuba ne o tesüngmangtsü lir. Nai Aoyi nungi sensaker mosor. Leper nungi nai aniteter. Atangji Kibuba tang kechi lir. Nai leper nungi anitetba purtem lir. Taküm li arudang, tasütsüwar agi arishi, accident agi arishi, taküm nung, injang lendong, bomb lendong, aika limaka panga liaka, noknü techira aika dang liaka, item ajak nungi, kümzüka, kümzüka benaruba purtem yangi nokdaka lir. Pei kidang lir. Hallelujah, Kibuba ne tenüng nung pelateper. O Kibuba maneni, ne nüngsang asoshi, tanela tutsü parnok dak moshia dang inokjang. Aser tanela nung, teti dang Kibuba tepela agi, tepela nüktsüima ajiba pur parnok südakjang. Kibuba na saliba takümtem parnok südakjang. Alima kintem asoshi, kibong asoshi, parnok temoatsüba taküm kümdakjang. Parnok inyakba nung azük aru temoatsü lidakjang. O Kibuba, leper nungi nai aniteter. Alima tongshitemja ne meyong ta ne o nung ashir. Sensaker rija tenangten nungi aniteter ta nai ashir. O Kibuba, tanü kechi jenjang nung lir, aji ne kübok nung tanga. Onok sasa anguba kecha maka. Olutsü nunga, kodaker mangdaki dang ashitsüang tenangdaktsü. Nisung shia dak nungi Kibuba ano, ne kodaker milensango aotsü, Kibubai parnok ajak amshiang. Aser Kibuba lua liba purtema, nai ajungkoda tenem ama, nai ajuda moajang. Adak yanguba metetba takümtem nai kümdakjangma. O Kibuba, na Khrista arogo kübok adianutsür, adianutem, aya sangur na, tanur tain na, koi ka nai moatsüogo, nenem tenüngsang tetushi tulu agüja. Arishi anogo meshija. Alima temoatsü, tanela temoatsü meshija. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademtsü majunga, ne mulungba madang sang. Amen. Tsüngremi moajang, amentsü. Idangji pai kü dang ashi, Nisung chir, item teret Israel kidong ajunga lir, ajiang, Parnoki ashir, asenok teret konga tukogo, aser asen timla samaogo. Asenok meshi meshia leptoka lir, anungji shinang aser parnok dang nai shiang. Yamai Kibubai Tsüngremi ashir, ajiang, ni nenok lepertem laptsütsü, aser nenok leper nungi atokdaktsütsü, O kü nüburtem, aser ni nenok Israel limai anir arutsü. Aser kodang ni nenok leper lapoktsüdir, aser nenok leper nungi atokdaktsüdir, O kü nüburtem, nenoki ni Kibuba lir ta nenoki metettsü. Aser kü nela ni nenok nem inoktsütsü, aser nenok taküm alitsü, aser ni nenok pei lima nung yutsütsü, aser nenoki ni Kibubai jembi aser ni inyakogo ta nai metettsü ta Kibubai ashir. Asenok ajak mokremdi, tenük amodi. Kotak nung aliba Obala, ne nüng temeshi sang, ne yimli arungma. Kotak nung koda lir alima nung aji oda ne mulung sang. Anogo shia jungtsü tanü onok nem nai koama. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir aji oda ozü dang tai tokang ma no. Aser tatidangi nai onok tanima. Joko tamajungba nungi nai onok süta liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti ne meyong lir. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amangba purtem, Tsüngrem chirtem, ajak tekülem daki Yisu Khrista tenüng nung pela agizüker. Asen tekülem pa tsüngdang tagizüktettsü asütsü asoshi asenoki sarasadema mendi. Asen mulung sentsü merükteti arungma. Asen tanela tenük lapokti, aser temoatsü nung iba tekülem nungi pilatsü sarasadema mendi ta asenok ajak dang ayongzüker. Tanep tekülem tarensen temulang agi yamai lemsateper, asenok den Tsüngrem o bener arutsü Reverend Aiwati, Pastor, asenoki tang yongi pa asoshi sarasadema menalidi, ken ajanga kuli asütsü Lungmen Choir, Cantor Mr. Talimeren, Pianist Mrs. Shilu Sangla ta iba parnoki iba tekülem nung shilem agitsü asenok nem metetdaktsür. Telok ajaki shilem agia osang tajung ken, Ni ne meyong O Kibur ken number 298, 298, hymn number 298. Ajak külemi noktaker teti. Ni ne meyong lir, ne o angashir, ne meyamin ta ashir. Tamang agi ne dangi aruner, ina anasa liner. Na anasa arudi Kibur ne kangki arudi. Kibuba na anasa ni arudi, ne züdangi arudi. Yisu ne taochi ain agi ni na tenzüktsü meshitejang. Kü nela teyimla ne dak yua, kü taküm nung na sasang. Na anasa arudi Kibur ne kangki arudi. Kibuba na anasa ni arudi, ne züdangi arudi. Temeim tarok ni mangatettsü iba lima jangdangbo. Tepela tuluji ni mangutsü ne dak mesüngzük tashi. Na anasa ne kangki arudi. Kibuba na anasa ni arudi, ne zü tangi arudi. Amentsü, iba tekülem nung temoatsü mishia sarasademtsü Mrs. Moala Longchar dang pulpit arua sarasademtsü asoshi asendanger. Tsüngrem nem aküm aser tetushi agüja mokrema tadang asenok ajak tenüng nung ni sarasademdi. Temeshi, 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 tiyanglur Kibur taküm Tsüngrem. Kechi sarena asoshi, onoki ne nem tenüngsang aser tetushi agütsür. Nai ajungba, nai onok yariba, ne temeimji onsara dang tulu. Iba ya onoki angutsü, onok dak kecha malanga. Saka Kibuba, na temoatsür Tsüngremi, iba tashi onok tanü anir aru nung, Yisu, ne tenüng kanga dang asanger. Tanü piangi onok tashi mait balala bener, Kibuba, ne dangi arua mokrema mena lir. Nai yimli bilema Kibuba, onok tashi maitem taitokang. Onok temenentem asoshi Kibuba, nai onok nem tatok agüjang. Kibuba, onok kenten ola agi, na külemba olaji ne tsüngdang magizüktettsüsa lirabangla, O Tsüngrem, nai onok meshitetjang mano, nai onok tashi maitem tatok agüjang mano. Onoki ne tenüng asangba, onoki na külembaji, O Kibuba, ne tsüngdangbo talaktsü kenten ola ka ama sürabangla, Kibuba, onoki na külembaji amajokako. Anungji Tsüngrem, onok tashi maitem tatok agüja nai meshitetjang ni aser onoki ne dang sarasademba, onoki na külemba, onoki ne tenüng asangbaji Kibuba, ne tsüngdang takizüktettsüka südakjangma. Kibur taküm Tsüngrem, tanü onokbo iba ama abensoshi tajung agir, chiyungtsü tajungtiba chia chimer külen, iba ama akümtok tebur tajung nung mener na külemer ako. Saka Kibuba, atianutem aika na külemba yong rishikangshiba, tepsetba, aser na külemtsü asoshi ki tajung akümpok tajung mali. O Tsüngrem, saka item ajakji ajanga aruaka, pai tamang tali oloshir Kibuba, nedak azüta na külemba purtem aina ka dang lir. O Tsüngrem, nai parnok talidang moajangma. Tematiba Kibuba taküm Tsüngrem, na külem naka mekülemteti, atianutem aika dang, pei kidang aser hospital nung, tashidak timtem wara balala agi tonger, Kibuba na nungi taneptsü agina, jeba aliba nüburtem aika dang lir, O Tsüngrem, ne taneptsüba teka alung, aser nai item nüngdakba pur dak kongshia nai anepjang ni ta na nungi taoji meshir. Kibuba taküm Tsüngrem, nai anema toktsüba, nai moatsüba, nai arishi agütsüba, mebilemteti atianutem aina ka dang tezü lenmang nung senzüdagi. Tsüngrem, nai parnok nem ne taochi yokang mano ta onok ajaki longjemer. Kibuba parnok asoshia taoji meshitsür. Tematiba Kibuba taküm Tsüngrem, tang nungi tenzüker, onoki na külemdang, Kibuba onok tekülem nai agizükangma. Ne sanüker shiba ajanga, ne o tarok renema bener, ne chirtem nem angena agütsütsüba lir. O Yisu, nai pa taküm temaba nung ajungketa amshiangma. Pa o ama masü, saka ne o ama jembiba ajanga, tesenteper ajak temoatsü angutsü Kibuba nungi taoji meshir. Iba tekülem nung nung shirnoki sa shilem agidir, tanela nung Kibuba shilem agitsü aser onok ajak temoatsü angutsü, Kibuba ne Tanela Temeshi alung aser onok semdangang. Tang nungi tenzüker Kibuba onok taküm aser iba mapang, iba tekülem ajak ne nem bendanga agüja Yisu Khrista ajanger Tebu Tsüngrem dang sarasademer saka item ajak nung nai koda mulunger yamaji dang süang. Amen. Ajiang anüng aser tematiba anüngtem, alima aser yangji aliba ajak Kibuba ne Tsüngrem meyong lir. Tang asenoki pei akaba nungi tenlatsü aser ibaji ajayangtsü asoshi asen sanüker Reverend Alemwati dang asüngdanger. Tenla ka yamai azünger. Kari meshitepba tepela tenla, Mr. and Mrs. Tia Nungsang, Longchar, Jongdia, Sacred House Colony, Dimapur, tela tajung pela shisa agizüker. Sarasademdi. Tematiba ozü kümsang Tsüngrem, temoatsütem bendena na külemtsü tenzüktang, onok dak tashimait jenti ali nung Kibuba, nai onok ajak meshitejang. Tanela temoatsü nai agütsür. Shisatsü temoatsü nai agütsür Oba. Alishi azüngtsü mana temoatsü nai agütsür Oba. Iba dak alaka, onok ajak arishi temoatsü, bilemteta inyaktsü temoatsü, meranga inyaktsü temoatsü, pai kati nai onok nem moatsüba ajanga, O Tsüngrem, onoki nasa tushir aser nasa külemer. Ne chirtemi meranga inyaker külen, O Kibuba, pei akaba tajungtiba nungi ne tsüngdangi atentena benarudang, O Kibuba, ne tenük jagi ngudaki aser nai moatsütsü ta onok tamang ne tsüngdang ayur. O kotak Tsüngrem aji oda, ano kari aliba, adianu tiarba kibongi koba tenla tajung agütsüogo, ya asoshi Kibuba, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Ne taochi nung Kibuba yamaji nung aika, teka tenla, tersem tenla, nai moatsüba inyaksangshi ajunga nungi tenla tajungtem, i Kibuba onoki ne dangi benarutsü renema lir. Ajakji na külemtsü aser nai samoatsü ta ne nem dang tenüngsang agütsür. Anungji onoki item ya bendena, onoki na külema ne tenüngsanga, iba ya nai meshitejang aser ne yimli asoshi tapet kümang ma ta Yisu kü nung bendanga yutsür, nai mulungba masü. Asenoki Kibuba dang tenlatang taküm bendang agüja, ken ka tendi, na anasa 130, ken züngdangba 130. Na kü teti taküm shilem kü taküm dang tajungba, taküm ya metsüi tashi Yisu ne den jajadi, ni liti anasa, ni liti Aser kodang ni kecha mebushili, ni pela süda inyakdi, ne den dak jajadakjang. Ni lidi anasa, ni lidi anasa, taküm ya mesü idashi Yisu ne den jajadi. Timtem nungi aniteta, aküm lirara nungi, Kibur ne den ni aidakjang, teti taküm kikümi. Ni lidi anasa, ni lidi anasa, taküm ya mesü itashi Yisu ne den jaja. Tukong 2, 3. Alipela aser konang ni kecha mebushili, ni pela süda inyakdi, ne den dak jajadakjang. Ni lidi anasa, ni lidi anasa, taküm ya mesü itashi Yisu ne den jajadi. Timtem nungi aniteta, lirara nungi, Kibur ne den ni aidakjang, teti taküm kikümi. Ni lidi anasa, ni lidi anasa, taküm ya mesü itashi Yisu ne den jajadi. Tang mapang nung Tsüngrem ken ajanga kuli asütsü, Daba Choir nem mapang agütsür. Laishiaji Tsüngremi apoktsüba aser tesayutsü, tarütsütsü, metongshitsü, temeshiba nung aliba sayutsü asoshi tajungba lir. Anungji lai azüngdang asenok temoatsü angur, anungji asenok iba temoatsüji agia asenok ajaki langzütepa azüngba, Osang Tajung ken kaket langzütepa azüngba, tapak 22 aji azüngtsü. Asenoki ashiba ama langzütepa azüngtsü, mezüngji tetsürtemi azüngtsü, tanabubaji teburtemi azüngtsü ta südi. Na, anungji langzütepa azüngba tapak 22, 22, tatem makaba timla. Tanga shiba ama mezüngbuba shilemji tetsürtemi külemi züngdi. Asen Kibuba Yisu Khrista, Tebu Tsüngrem sanga, tatem anogo nungji jungkai adoktsü renema tekümtet asoshi, nenok shir Tsüngrem ain agi tamang ajanga nüka lir. Nenoki pa mangu, aji saka nenoki pa meimer. Nenoki tang pa punga ya amanga jembitetba tepela agi, aser sentsüwangshi agi sünga nenoki pelar. Nenok tamang tatema ta nenok tanela tekümtet nenoki ma lir. Kechiyong tesamatsü metsü nungi masü, saka mesamatetba metsü Tsüngrem o koba taküm aser teti nunga aliba o lir. Iba jagi nenok tanaben aso. Kechiyong shi ajak ai ama lir, aser pa sentsüwangshi ajak ai naru ama lir. Ai akonger aser narutsüker, saka Kibuba o teti tatem makai alir. Külemi züngdi, anungji temeimbatem, nenoki item ajak atar asünung, nenok pa nükdang pumen aser tai makai tesen nung nenok ngudaktsütsü asoshi jangrang. Pa o azünger aser angashir ajak Tsüngremi moajang. Asenoki sarasadema ataba ama asenok dangi Tsüngrem osang arutsü saka aji masüdang, asenok menadang liadang asenoki ken ka atentsü, aser iba kenji tener külen asen sanükeri aruagi Tsüngrem o lemsateptsü. Asenok ajaki ken kaket, Osang Tajung ken kaket, 377, 397, ni temalen jagi atur, nerdang asenoki sarasadema iba ken ya tendi. Ni temalen jagi atur, anogoshi tujen atur, sarasadema ni atur, Kibur ni ajungketang ma, Kibur ni ajungketang ma, kotak li nung tamang agi, iba dang ter mapa li nung, ni nokdak agütsü nai yariang, kong tera tatetsübo lir, kü mulungi magizüker, kari yangji lina yongko, kü nükji tongbo kotak lir, kibur ni ajungket dang ma, kotak li nung tamang agi, iba dang temaba li nung, ni nokdaktsü nai yariang, ni kotak li nungji liner, mojingi kü dak aka, tamang nung tepela ola, kodaker kenten angashir, kibur ni ajungket dang ma, kotak li nung tamang agi, iba dang temaba li nung, ni nokdaktsü nai yariang, ni temalen jagi toner, kodak sangwaji ni nguner, kodak mangu tashi mepir, kibur kotaki aniang, kibur ni ajungket dang ma, kotak li nung tamang agi, iba dang temaba li nung, ni nokdaktsü nai yariang. Hallelujah. Praise the Lord. Sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne tesüngmangtsü temeim, ne taochi aser ne maongka tulu asoshi tenüng asanger. Nai meimba ne chirtem, ne santem, ne dang külemtsü asoshi tanela tetsüraba tulu bener. Ne o nungi chiyongtsü asoshi tayaba tulu bener onok yangi sendena lir. Saka Oba, ni tashi main. Mokok meimba taküm, ni parnok nem agütsütsü kecha malia. Saka Oba, nai koba o ka ajanga kü den jembiogo. Ibaji pelenzüka yokdang, kü dak terang nokdaktsüma no Tsüngrem. Saka nüburtem temoatsü angutsü asoshi, ne o dak rangloker. Oba ne o agi onok mulungjang shia den nai jembitsü ne ket nung benanga adoktsür. Oba nai onok semdangang, aser Kibuba, mapang tatsüka ne o ajanga lemsatepdang, na onok den tenüng ta sarasademer, Oba na mulungsang. Amen. Temeim sentong anir, Mrs. Asenla, Yimsüsenla. Khrista la külem süsemba temeim atianutem, arogo purtem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem mezüngbuba lemsateper. Aser tanüba yangi asenok den Tsüngrem o ka lemsatsü asoshi, kanga dang Tsüngrem tenüngsanga, pela shishia, Tsüngremi koba tajungshiba ka agütsüogo, iba Tsüngrem o ka bena arogi lemsateptsü asoshi noktaker, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema amentsü ibaji mepishir. Dimapur Ao Baptist Arogo asen arogo ya, yaküm nungi sarasadem omen nung amendaker külen, sanakertem aser tesayur balala nungi tesayuba aika dang angashia, asenok temoatsü agia arudagi. Ni amanger, sarasadem taküm nung asenok temelenshiba lia. Aser asenok sarasadem taküm nung temaba jenjang nung ajungketa asenok lia odar ta asübaji amanger. Ano tanüba, ni asenok den sarasadem daktsündakba nung, tangar asoshi sarasademtsüba indang, tangatetba tila ka sarasadema ni asenok den lemsateper. Sarasadem ta kodang südir, sarasadem ya Tsüngrem den jembiba, aser pa dang angaba mapa ta asenoki ashitsü akok. Anungji sarasadem ya Tsüngrem den jembiba, aser pa nungi angaba mapa asünungji, iba inyakyim yabo tamang mapa ta asenoki angateter. Sarasadem yabo tamang mapa. Sarasadem ya kü dang meimba Tsüngrem ka lir. Aser iba Tsüngrem jagi ni sarasadembaji pela shishia angadar ta amanga iba Tsüngrem denji jembiba ji. Nai Tsüngremji mangur, ni mangur. Aser Tsüngremji koma asenoki pa nungi ola mangashir. Saka iba Tsüngrem jagi kü dang meimer. Aser ni sarasadembaji pai angashir, aser pai langzütsü ta bilema Tsüngrem dang sarasademba. Anungji iba sarasademba yabo asenoko asenok na aji sensaksema ka züba dang nungi jenjang tuluba yabo tamang mapa ta asübaji asenoki angur. Ano sarasademba ya tarua arur, tawa aor ta asüba lenmang ka mesüka ta sür. Two way street. Yabo one way traffic ka masü. Kechiaser Tsüngremi ne dang sarasadem, iba ne sarasadem angabaji dang masü, saka sarasadem nung pa ya ne den jembira asür. Asenoki aiben sarasadem dang, asen tashitsü kechi lir, asen tejembitsü kechi lir, asen mepishitsüba, asen meshitsü kechi lir, iba to dang asenoki shio dang yutsür aji. Saka sarasademba ya one way traffic masü ta sür. Sarasadem nung nai Tsüngrem den jembibaji dang masü, saka pa ya ne den jembir. Anungji sarasadem nung ya, nai Tsüngrem dang ashibaji dang masü, saka Tsüngremi ne den jembibaji nai aji ajangshitsüla. Nai sarasadem dang, na teshinütsü ajak shir toktsüba, aser ibaji shir na temulung ani südokba, ibaji dang sür toktsüra bangla, Tsüngremi ne den jembiba, aser Tsüngremi ne dang shinübaji pa nungi asenoki mangashira bangla, asenok sarasademji complete masü ta sür. Anungji sarasadem nungji, pa ya ne den jembir asü nungji, pai ne den aser kü den jembibaji, asenoki aji ajangshitsüla. Sarasadem dak ya shilem pezü lir ta kari shia lir. ACTS, Acts. Sarasadem nung mezüngbubaji adoration. Tsüngrem olutsüba. Tsüngrem majungba, Tsüngrem oluba. Aser asenok taküm nung Tsüngrem koda tamaren ajangshia lir, iba asoshi Tsüngrem olutsüba, ibaji aji. Ano sarasadem nung ya kaji confession. Asen temenen nangzükba. Meimchir dang asü nungji asenoki aibelener, temenen mener. Taküm nung asenoki Tsüngremi memulungba inyaker. Meteta asü memeteti asenoki ibaji inyaker. Anungji sarasadem nung asenoki temenen nangzüker. Ibaji atena lir. Ano tasembuba nung sarasadem dak keta alibaji thanksgiving. Tenüngsang agütsüba. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba. Ano pezübubaji supplication. Mepishiba, mesüra bangla meshiba ta shitsübo. Aser tasembuba mepishiba supplication. Iba nungji, ne nüngdak asoshi mepishibaji dang masü. Saka mepishiba nungji, tangar asoshi mepishibaji atena lir ta sü. Supplication nungjibo, na nüngdak pa dang Tsüngrem nem agütsüba ibaji teperi masü. Saka mepishiba, meshiba nungji, tangar asoshi meshiba, tangar asoshi mepishibaji atena lir ta sü. Anungji, tangar asoshi sarasademtsübaji meteni, asen sarasademji tapensa masü. Asenoki kenken tangar asoshi sarasademtsüdang, extra mapa ka inyakra amai bilemer. Asenoki, oda aji talila ka, parnok asoshi sarasademtsüba ka amai bilemer saka, sarasademba nungji, meshiba nungji, na asoshi meshiba amaji, tangar asoshi meshitsübaji atena lir ta sür. Ibaji metera bangla, your prayer is not complete ta sür. Anungji tangar asoshi sarasademtsütsüba ya, kanga dang tongtibang sür nung, aiben tamangertemi iba ya underestimate asür. Ya prayer warriors temi inyaktsüba, mesüra bangla Tsüngrem tenzükertemi inyaktsüba mapa dangbo masü aji. Saka tamanger ajak responsibility ibai. Tamanger ajak nung nungloktsüba iba yabo, tamangertem asoshi Tsüngremi agütsüba privilege kaji, maongka kaji. Anungji tangar asoshi sarasademtsübaji asenok ajak duty, asenok ajak teinyaktsü. Ne sarasadem nung, na aser ner kibong asoshi bendanga agüja sarasademba ama, asen asoshi kanga dang temulung shiranga, asen asoshi kanga dang Tsüngrem den temulung ajunga bendanga agütsür, bendanga agüja sarasademba ama kasaji, tangar asoshia nai sarasadem sütsütetra asü mesütsütetra. Kü taküm nunga aiben, iba nungji tamakok alur. Ama adoker kenkenbo. Paper nung mesüra osang balala nung, timtima nüburtem osang angashidang, azüngdang angudang, aya, parnok asoshi sarasademtsütsüla. Temulungjang nungbo aji ronga bilemer, saka kenkenbo ataser sarasadem mesütsü odang ama adoker. Aser ano kenkenbo metemer den jembidang mesüra bangla sensem odang sarasademtsü ya koda dang nangzüker. Sarasadem nung yaridi no, sarasademtsü ya koda dang nangzüker. Saka ama adoker kenkenbo aji. Tamakok tendaktsür. Asen asoshi sarasadembaji, asen kecha asoshi sarasadembaji, tai ta shir masü. Saka asen sarasadem nung ano tangar asoshi sarasademtsübaji atentsüla ta sür. Kechiaser, tangar asoshi sarasademtsütsüji Laishiba nung angur, aser iba jagi sarasademtsürji ajangzükra. Nai tangar asoshi sarasademtsü nung, tangarji dang ajangzüker masü. Saka nai kodang tangar asoshi sarasademtsüdir na ajangzükra ta sür. Asenoka ajangzüker. Anungji, tangar asoshi sarasademtsüba indang, tajungshiba olen kar lemsateptsü kü mulungjang nung kanga dang ajungshiogo. Anungji, tangatetba tila ka lemsateptsü asoshi sarasadema tenzüker. Sermon ka ama masü, saka sensasem ka ama, aser tajungshiba o ka ama dang asenok nem angadaktsüner. Tangar asoshi sarasadembaji kechi? English nung intercede ta asüba ojang tetezüji, plead on behalf of someone else ta shia angutsü. Tangar ka tenüng nung mepishitsübaji. Kodang tangar asoshi sarasademer, parnok nüngdakba, parnok tebilemtsütem, parnok takinübatem, parnok tia Tsüngrem dangi asenoki bener arutsür aji. Tangar tia to asenoki meteta lir. Anungji kenkenbo with your permission asütsü akok. Mesüra bangla parnok dang masüngdang yua parnok timbaji meteter, asenoki parnok tebilemtsü, mesüra bangla parnok takinüba aser parnok taküm tia, parnok nüngdakba item to Tsüngrem dangi parnok tenüng nungi bener arutsür. Anungji iba mapa ya Tsüngrem aser tangar na yongtsü nungji nai shiba asoshi sarasademtsür, iba nisung aser Tsüngrem na yongtsü nungji na yir, parnok asoshi Tsüngrem teyari meshitsüba mapa ka. Iba jagi indang indanga na ajangzüktsübo lir ta nai mebilemtsü akok. Saka nai volunteer sa inyaktsüba mapaji. Ano iba dang nungi talila kaji, tangar asoshi sarasademtsüba ya, temeim mapa, tashi angaba, tangar asoshi sarasademjang ta Laishiba shir asünungji, iba dangji tashi anga sarasademtsüba. Aser Tsüngrem den partnership yangluba mapa ka ta ser, tangar den asema sarasademtsübaji. Iba mapa yagi, Tsüngrem den asen mulungjang sendakteper, aser pai mulungba asenoki angateter. Aser tangar asoshi sarasademba yagi, Tsüngrem den asen tesendaktep tali tajungba küma akangshidaktsür. Shinoki tangar asoshi sarasademtsüba nung tashi ta lir, parnoki ibai jangja meteta litsü. Anungji tangar asoshi sarasademtsütsüba ya option ka masü. Iba yabo nai na mapang aodang sarasademtsüdi, sarasademtsü mesütsünra mesütsü ta asüba mapa masü. Saka tamang shi asoshi, iba yabo option masü saka ajaki inyaktsü asoshi nungloktsüba. Anungji yabo pai tokra bangla asenok aibelenra asütsü. Asenoki temulungjang nung züngzünga tanap asenoki ayutsü kaji. Tangar asoshi sarasadem mesütsüra bangla, shibai meten ne sarasademji Tsüngremi melangzütsü akok. Tangar asoshi sarasadem mesütsünra bangla, iba yabo asenok aibelenra asütsü aji. Na meketa sarasadem nüngdakba nüburtem aika lir. Mamangba purtem, mesüra bangla sensak menükertem, timtemba purtem, shirangertem, khuret agi neneta aliba nüburtem, asen lenirtem, Sarasadem nüngdakba nüburtem aika lir. Parnok asoshi sarasademtsütsübaji pai tokra bangla, asenok aibelenra süja ta sür. Iba tenüngloktsüba mapa inyakba jagi, inyakdangji, aseni tangar dang meimbaji sayuteter. Aser parnok taküm aser parnok struggles, aser parnok nüngdakba ajak asoshi asenoki aria bilemba asenok care ibaji sayutetra ta sür. Anungji, tangar asoshi sarasademtsüba ya, odang, asenoki mulung ka agi inyakba mapa ka masü saka Tsüngremi asenok nem nungloktsüba mapa ta asenoki angatet. Tangar asoshi sarasademtsütsü asoshi Laishiba tesayuba kar lir. Mezüng Timothy tapu 2 tukong 1 nung ni yamai azünger. Anungji, ajak dang tamasa nisung ajak asoshi temepishiba, sarasademtsüba, tangar atema asüngdangtsüba, aser tenüngsang Tsüngrem dangi abentsüla ta idaki shia. Asen dang meimertem asoshi sarasademtsütsü yabo, asenok ajaki inyaktar ji. Saka asen dang meimertem asoshi sarasademtsütsüjia, odaji mapa kanga temelabo masü ako. Saka asenoki ibajibo inyaktar ta ni amanger. Nai meteta aliba timtimertem aika dang lir, mesüra mokokminertem aika dang lir, parnok asoshi sarasademtsütsüjia aiben asenoki mesüteter ako. Nai memetetba nisung kar asoshi sarasademtsütsü yabo ano kanga dang tasak aji. Ano asen dang kanga agi temaba tashi nung aliba nüburtem, tashi tulu abenba jenjang tajung nung aliba nüburtem asoshi sarasademtsütsü yabo aiben asenoki meinyakteter. Saka ajak asoshi sarasadem sütsütsüla kechiaser aji Laishibai melar. Aser idakji Tsüngremer sentong tajung aika dang idakji ataloker. Tangar asoshi sarasademtsütsüji amajok kodang ana masü. Ne sarasademji melangzü ama kenken achirutsü ako. Idangjisa melangzü akasa Tsüngremi parnok timtima mapang nung, nai shiba asoshi sarasademtsür, parnok timtiba mapang nung, parnok nüngdakba mapang mulungsüa nai ne sarasadem agi yaribaji parnok asoshi jenjang ulura asütsü. Aji kecha rongsen agi alitsü makokba teyari ulura. Idakji parnok mulung ani süngzüker. Nai sarasademtsüra ta asüngji parnok mulung ani süngzüker. Aser tajangzükji. Anungji tangar asoshi sarasademtsütsü asenok tezü danga malitsüla. Mati tapu 5 tokong 44 nung yamai shia lir. Saka ni nenok dang shidi, nenok tsükchirtem meimang, aser shiri nenok shikangshir, parnok asoshi sarasademjang ta. Tanü putu nung, tamanger maikati, pei asoshia sarasadem mesüner nung, tsükchir asoshi, aser rishikangshirtem asoshi sarasademtsüjibo, aji tetamatsü ka aji, na, tesüngmangtsü, aji kanga dang tasak. Asen nüngdakba asoshi Tsüngrem dang sarasademtsü mapanga magütsüteter asenoki aikati. Aser asenoki iba sarasademtsüba to azü masü ne. Sarasademtsüba nung asenok pei asoshi tashi maitra ka nung, tsükchir asoshi, asen rishikangshir asoshi, sarasademtsütsübajibo aji tasak akok. Tebang agi jembitsübo mela melar asütsü akok, saka na temeim adianu, mapa agi inyaktsübajibo tasak akok no. Nenoki ajangshia litsü ta ni bilemer. Kecha tai magütsür nung tatishitsü agi, ne chir ka tepseta yutsür. Tai magütba nisung ne chir tepseta yutsür. Mesüra na anema inyaka nedak tarak ketaktsür. Tsüngrem dang, Oba, parnok dang taoji sayuang mano ta, ne temulungjang ajunga agi parnok asoshi sarasademtsüji, nisung mulungjang nungi adokdaktsütsübo tasak akok. Aser tashia. Saka na takoktsü. Yisu Khrista kangkidong nung angenloka yur külen, pa tepsetertem asoshi Oba parnok dang tai tokang mano ta pai sarasadem. Pai iba example ji asenok asoshi yutsü. Yamaji pai asenok dang inyakdaktsüner. Asenok alishi agi bilemtsübo tamakoktsü ama bilemtsü akok, saka aji takoktsü akok, Tsüngremi inyakang tasükaji asenoki aji akoker. Takoktsü. Tsüngremi mulunger ibaji. Aser shinoki aji inyakteter, parnok jagi dang iba telangzübajibo meteter. Ibaji nai ajangshia melira bangla, iba telangzübaji nai angatettsü makoktsü. Ni angatettsü makoktsü. Kanga shishia, kanga dang nungnanga, nüktsü ima, saksaka, nüktsükchir dang Tsüngremi taoji sayuang mano ta asenoki sarasademtsü jako. Saka iba sülen Tsüngremi ne mulungjang nung mapa inyakbajibo, ne tebang yagi ashitsü makoki, ani süngzük tulu achirudaktsütsü. Aser nai kodanga ajangshir, iba asoshi nai kodanga regret masütsü. Anungji na shiba südir sang, ne tsükchirji shiba südir sang, tasü chir tanoka agüjang. Aser sarasademjang. Tsüngremi na ajungkettsü, Tsüngremi na moatsütsü, Tsüngremi na amshitsü, Tsüngremi na melenshitsütsü. Asenoki kodang aji inyakdir, iba temoatsüji asenoki achirudang süngmang jago. Rom tapu 10 tokong 1 nung, adianutem, kü mulung tiyongyaba aser Tsüngrem dang parnok asoshi kü sarasadembaji parnok tekümtet asoshi lir ta shir. Ano idaki sarasademtsütsüba indang tangatetba ka angubaji, tangar asoshi sarasademtsütsüba, nükjidong tongtibangtibaji parnok tekümtet asoshi asütsüla ta shir. Nai tangar asoshi sarasademtsüdang, parnok dang taküm nüngdakba asoshi sarasademtsübaji dang masü. Saka parnok asoshi sarasademtsütsüba tongtibangtiba nükjidongbajibo parnok tanela tekümtet asoshi asütsüla ta shir. Tangarji tekümtet aser Tsüngremer ochiba dangi bena arutsü asoshi sarasademtsütsübaji parnok nem Tsüngrem temeim, Tsüngrem tanela tashi, parnok nüngdakba ajak asoshi Tsüngrem taoji teperi ta jangja metetdakjang mano ta. Parnok asoshi Tsüngremer taoji, Tsüngremer tekümtet jangja parnok nem metetdakjang mano ta parnok asoshi, parnok tanela asoshi sarasademtsütsübaji tongtibangtiba ta shir. Anungji tangar asoshi sarasademtsüdang, parnok taküm nüngdakba asoshi dang masü saka tongtibangtiba, tongtibangsa parnok taküm nung Yisu Khristaji Kibur aser kümtetdakba ta angatetdakjang, aser parnok nem agizükdakjang ta sarasademtsütsüla ta sür. Kechiaser Laishiba ibaji sayurji. Aser parnok tanela taküm tekümtet asoshi concern ji asenok dak lia asenoki parnok asoshi inyaktsütsüla. Aser na tangar asoshi sarasademtsüdangji, tangar ya na asoshi sarasademtsüdar ta nai metettsüla. Nai tangar asoshi koda aria bilema sarasademtsür, iba yariji Tsüngremi na asoshi sarasademtsür jenti moatsür. Anungji, nai tangar asoshi sarasademtsüdangji, tangar ya na asoshi sarasademtsüdar ta asüba iba assurance ji bener külen tasü ita nai tangar asoshi sarasademtsütsüla. Ano Laishiba nung tangar asoshi sarasademtsüba tatishitsü aika shia lir. Tangar asoshi sarasademtsüba tematiba tatishitsüji Yisu Khrista. The highest example. Asenok dang sayubaji Yisu Khrista. Rom tapu 8 tokong 34 nung, Yisu Khristai Tsüngrem tajichilen mener asenok asoshi mepishitsür ta shia angutsü. Tsüngrem tajichilen mener Yisu Khristai mepishitsür, tanü na asoshi Tsüngremi Tsüngrem tajichilen mener na asoshi sarasademtarko. Na asoshi mepishitsütarko. Yisu Khrista ya tangar asoshi sarasademtsür. Ano pa kangkidong nung tanga shia ama angnokdang, pa rishikangshirtem, pa tsükchirtem asoshi, pai tangar asoshi sarasademtsür. Ano Johan tapu 17 nunga Yisu Khrista alima nung alidanga, pai pa nütsüngtem aser tangbangertem ajak asoshi sarasademtsüba indang osang tajung kakettem nung asenoki aika dang angutsü. Anungji, asen kümtetdakba Yisu Khrista ya tangar asoshi sarasademtsü, aser iba tatishitsüji asenok nung toktsü. Ano asenoki meteta aliba ama Mosa yagi Israel nungertem asoshi kanga dang aiben Tsüngrem dang mepishiba mapangtem liasü. Aser pa tasü tait sarasadem ajanga, Tsüngremer terasaba nungi Israel nungertem aiben kümzükba mapang balala nung parnoki achiruba asenoki meteta lir. Ano, Tasen Lai Arogotem Asoshi Pauli maneni sarasademtsüba, Ephesia kaket, Philippi kaket pai züluba shititem nungbo asenoki angutsü. Arogo tanela nung aintsü asoshi pa sarasademji koda tongtibang, aji Pauli meteta liasü. Pai sarasademtsüba ajanga arogotem tanela nung aintsü, tamangertem tejakleni aotsü. Tamangertem taküm nung arogo nung Tsüngrem asenok ataloktsü ibaji pai kanga jangja meteta liasü. Aser pa sarasadem ajanga yamaji mezüng arogotem nung atalokba asenoki angu. Laishiba otsü nung, tangar asoshi sarasademtsüba nung, Tsüngremi mapa inyakba aika dang asenoki angur. Anungji Tsüngremer sentong ataloktsü asoshi asenok kati ka asoshi sarasademtsütsü kanga tongtibang ta asenoki angateti. Sarasadem ajanga tatalokbatem melenshidaktsür. Aser iba indang kuli aika dang asenoki angutsü. Tangar asoshi sarasademtsüba ajanga tatalokbatem aika melenshia aoba Laishiba nung asenoki angu. Anitet tapu 32, tukong 9 nungi 14 tashi zünga lura bangla, Israel nungertemi süngyanglu külemba asoshi merenshitsüba aser raksatsütsüba Tsüngremi mulungteter liasü. Saka iba mapang Mosai Israel nungertem asoshi kanga dang khuret bena sarasadem, Tsüngrem, Egypt lima lar tia nungi nai anizüker arur. Tajungba tia ka asoshi nai ani arur masü no. Kechiba na mi adoker? Kechiba na jashir? Tsüngrem den negotiate asür pai. Tsüngrem den pai sarasadem. Parnok kümzüka yuang ta Mosai Tsüngrem dang mepishi, aser Tsüngremi aji angashi. Aser Tsüngrem sentong melenshia Israel nungertem dang taoji sayu. Tangar asoshi sarasademtsüba jagi tatalokba aser tataloktsü alibatem aika tajungba küma melenshidaktsüba Laishiba nung asenoki angur. Ano Lipok tapu 18, tokong 16 nungi 33 nung, Sodom yimti asoshi Abrahami sarasademtsü, aser pai mepishiba aika nung Tsüngremer sentong melenshia Tsüngremi pa den hai hora akaba angutsü. Sodom yimti samatsütsüba Tsüngrem lemteter liasü ako. Saka Abrahami temeshibur tenem danga lira bangla, nai kümzüka yuang kodo, Tsüngremi hai asü. Ano Abraham yagi sa mepishi nungji tenemja maliasü, lir pungu danga lira bangla, 30 danga lira bangla, 35, 10 tashi aloki Abrahami mepishi ako, Tsüngremi hai asü. Sodom yimti atema Abrahami mepishiba nung, Tsüngremi hai aora aka. Tsüngremer sentong melenshitsübaji mulunga dang liasü. Saka iba yimti tia maka temeshibur maliasü. Anungji sama Abrahami mepishiba nung Tsüngremi anga. Ano Tenyar Mapa tapu 12 tokong 5 aser 5 nungi 17 nungji reprangdangra bangla, Peter tepok dak alidang, arogopurtemi sarasademtsü. Aser arogopurtemi sarasademba Tsüngremi langzü, aser Tsüngremi tenyar yoka, tepok dak jagi tenyar yoka, Peter to tepok dak nungi chioka. Tsüngremi arogopurtemi Peter atema sarasademtsüba langzüba koji mapa inyakba. Tangar atema sarasademba jagi temelenshi aika dang adokdaktsüra. Tangar dak temelenshi aika dang adokdaktsür. Aser tangar dak dang masü saka asen daka atalok iba jagi. Yob tapu 42, tokong 10 nung yamai shia lir. Yobi tembar asoshi sarasademtsüdang, Kibubai Yob tia melenshitsü. Pai tangar asoshi sarasademtsüdang, Kibubai Yob tia melenshitsü, aser Kibubai Yob mezüng akaba ajak anasü agi tali agütsü. Yobibo tangar asoshi dang bilema aria sarasademtsü ako. Saka pai tangar asoshi sarasademtsüdang, Tsüngremi Yob taküm melenshidaktsüba, aser pa akaba ajak anasü agi tali agütsüba Laishiba nungji ako. Kodang tangar asoshi sarasademtsür, asen mulungjang nunga temelenshi adoker, tangar asoshi aria bilemba mulungjang asenok dak adoker, aser pei kecha asoshi bilemba shisatsü to asenok dak nungi samar, na selfishness. Iba shisatsü to asenok dak nungi samar, aser Khrista temang nung tesendaktep asoshi tajungshiba ka asen mulungjang nung adokdaktsür, aser temoatsü taküm ka asenok kümdaktsür. Ibaji tangji asenoki ajangshir ako. Aser asenok nem Tsüngremer nükjidong aser nüburtem nüngdakbatem tali jangja metetdaktsür. Nai aji ajangshia arudar ta ni amunger. Sarasadem nung, tangar asoshi sarasademtsütsüba ya, tamangr shia teinyaktsü mapa ta Laishiba nung asenoki angur. Saka ano tangar asoshi sarasademtsütsüba ya, kanga temelabo masütsü akok, saka tamakoktsü masü, ibai takoktsü. Shiba asoshi südir sang, tangar asoshi sarasademtsütsübaji takoktsü mapaji. Aser nai tangar asoshi sarasademtsüba nungji tashi tulu lir, iba ya ajanga nai sarasademtsüba nüburdakji tatalokba aika ataloka Tsüngremi mapa inyaker. Aser ne mulungjang nungjia temelenshi tulu adoka lenmang balala nung na ajangzükdaktsü. Tanü asen arogo purtemi sarasademtsüba tashi nung yipru tulu agi anokshi jaka taba Dimapur Ao Baptist Arogoi Tsüngremi kümzüka anir aruba asenoki angur. Nenok tamang sarasadem agi nungitba yong, onok tenzükertema Tsüngrem taoji nung noktaka lirko. Nenok sarasadem Tsüngremi langzüko. Nenoki tangar asoshi sarasademtsüba Tsüngremi angashia lirko. Shiba atema südir sang, tangar asoshi sarasademtsüba nung asen takoksa kecha mali. Aser tangar asoshi sarasademtsütsüji, tamanger ajak asoshi Tsüngremi mulungba nungloktsüba ta Laishiba nung. Tangar asoshi sarasademtsüba nungji asenok kar tashi miti liasü. Tangar asoshi sarasademtsüba ya Yisui inyakba mapa aser Laishibai aji tamanger ajaki inyaktsü asoshi nungloktsü. Yabo option masü. Kechi südir saka inyaktsü nungloktsüba. Anungji tasak asütsü akokako. Saka idaki Tsüngrem tenangzükba temoatsü aika dang asenoki taküm nung angutsü. Anungji tangar asoshi sarasademtsüba nung tashi ita aliba tamanger ka asenok asütsü merangdi arung ta tanep ni iba o ajanga asenok den lemsateper. Tsüngremi iba o ajanga asenok maneni moajang. Iba tekülem tembanga, telok ajaki sarasadema tembangtsü, mezüngbuba nung tenüngsang agütsüdi, Tsüngremi asenok den pa o ajanga jembi nung ali tumu tajung nung zünga ayuba ama südaktsüdi ta asenoki Tsüngrem dang shidi, tanabuba nung asenok jembiri lemsaba ama sarasadem ya tamang mapa lir. Nai nendakba mapang nung dang Tsüngrem dang sarasademra jembira na tanela nung takong akümtsü. Saka kodang nai tangar asoshi sarasademtsüdir, na tanela jenjang nung atutsü ta ashiba ama asenoki. Ni ya tanela jenjang nung atuba taküm ka südakjang. Aser tanü nungi tenzüka anogo shia ni nisung kaka atema sarasademba taküm ka asütsü ta asenoki item onük anaji bena külemi dang sarasademer iba tekülem tembangdi, külemi dang sarasademdi. Hallelujah, Oba nenem tenüngsang agütsür. Nai moatsü nung, nai aochi nung Oba nenem tenüngsang agütsür angi Oba Tsüngrem. Aya, Oba nai iba meim nung Oba, onoki nenem tenüngsang agütsür, tetushi ajak nem meyong lir Oba, nai moatsü nung. Oh, hallelujah, Oba nenem tenüngsang agütsür ani Oba. Onoki Kibuba Yisu, nai sayuba ama onoki benshitettsü. Hallelujah, Oba Tsüngrem nenem tenüngsang agütsür ani Oba. Tanü nungi tenzüka ni ya ka atemabo sarasademtsütsü. Tanü nungi tenzüka ni ya nisung ka atema khuret bentsütsü Oba, ne tsüngdang ne kilitsür Oba. Mepir ani asoshi Oba. Nai kü mulung süsü mereptetjang ni aser Oba, chichiba nung Oba, na Kibuba Yisu onoki na tenzüktettsüsa nai aochiang. Ne telungjemba lir ibaji onok ter tenzükjang ni ta sarasademer Oba Tsüngrem. Nenem dang bendanga yutsür odang Oba Tsüngrem. Iba arogo ya ne meyong lir Khrista arogo. Onok mang ya Kibuba ne arogo lir asünung Oba Tsüngrem. Onoki kodangsa tera taba lidir, kodangsa tetsübuba lidir na onok tiyong sangma no ta Oba Tsüngrem ne tsüngdang tanüba mepir ani Oba. Nai ya tashi ani nung, nai ya tashi meim nung nenem tenüngsang agütsür akodi. Onokbo awi ka dang ako, lisem ka dang ako, saka Oba, nai tangula agütsüba yong, nai onok arishi moatsüba yong, tanü onoki agi mener külen Oba, ne o angashitsüsa. Nai onok nem moatsü nung nenem tenüngsang agütsür, onoki iba ya angar külen Kibuba, temenen nem bener modaktsütsü. Saka Oba, ne o taküm o ama onok taküm nung benshitettsüsa. Tanü nungi tenzüka, onok ajaki longjemer külen katika asoshi, pei dang nungibo pei taoba ta angateta Kibuba Yisu, onoki sarasadem nung yimya ajanga sayutsü ne alari ne tsüngdang mepira kodang. Item ajakji Oba Tsüngrem nai onok mulung sentsü memerüktsüra onoki koma inyaktsü aka. Anungji nai idaki Kibuba Dimapur Ao Baptist Arogo nung onok tenzükertemi anir idaki mena lirtem ajak Kibuba mulung sentsü merük merüka Oba Tsüngrem na külemtettsü na tenzüktsü na onok nem taochi agüjang mano, taochi agüjang ta alari mepir Oba. Tanüba iba tulongjem na onok den aten nung Oba Tsüngrem, ne nem tenüngsang agütsür nai mulungba süra ano yamai onoki külemtettsüsa nai onok nem arishi anema aliba moajang mano ta tenüngsang aser tetushi ajak ne nem dang bendanga yujadang sarasademer, aina aser sentsüwangshi teti ne meyongdang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi agi.